Perpulungen si kelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Paksa enda mulihi siorati Pustaka Si Badia i bas perpulungen jabu-jabunta. I ja temanta paksa enda, beritakenlah si tuhu dingen erguna, alu palas Kata Dibata. Kuan-kuanen bindu 6 ayat 12 seh 15, janah perpulungen jabu-jabunta enda ihubungken ras teknologi informasi bage pe etika. Perpulungen si mehamat, perkembangen teknologi informasi paksa genduari siidah luar biasa pesatna, luar biasa majuna. Mahanca nterem gundari kalak semakin gampang untuk mengakses ntah pe ndatken erbage-bage informasi, berita i belang-belang doni enda. Sekaligus men-share, pese pebelangken berita, informasi-informasi si lit i bas ia. E maka, teknologi informasi si lit paksa genduari mahanca jarak lanai jadi kendala. Janah adi ngerana kita kerna pemakaian teknologi informasi, khususna handphone, maka enggo rata-rata genduari kalak, bahkan seh anak-anak pe enggo make HP. Terkhusus kita Indonesia enda, kita masuk empat besar dunia si make handphone. I ja i bas lit 269 juta jiwa penduduk Indonesia. Tapi menurut data, si make handphone lit 371,4 juta, sekitar 142 persen, ertina rata-rata 1,4 HP per kalak i tengah-tengah masyarakat Indonesia. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage ndai senaken teknologi informasi, media sosial, melala kal mereken kemudahan-kemudahan bas kegeluhenta. Baik i bas mengakses berita, bage pe i bas men-share man kalak si deban. Tentuna i bas si pe perlu ka kal kita metenget. Perlu kal kita waspada, bijaksana i bas makeken teknologi informasi. Ras em tujun Kata Dibata, i bas Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15, sese man banta i bas paksa enda. I ja lit dua hal si ipersingeti man banta, si perlu kal sitengeti, sijaga, agar hal itu tidak terjadi di dalam diri kita, tidak terjadi dalam kehidupan kita. Kai e? Nina ndai i bas ayat 12, "Man jagan, gelah ula kal sempat kita jadi kalak jahat, kalak si la erguna, erkiteken pet kal meritaken berita si la tuhu." Berita si la tuhu em gundari iistilahken i tengah-tengah masyarakatta hoax. Janah adi sinen i bas kamus, hoax nina ertina kebohongan yang dibuat dengan tujuan jahat. Ntah banci pe ikataken hoax enda e me olok-olok atau senda gurau yang dibuat untuk menjatuhkan orang lain. Jadi, adi istilah si gundari, em pe banci ikataken bully. E maka, i bas bagi si enda, metenget kal kita gelahna ula berita si peseh kita, informasi si share kita adalah berita bohong, berita yang tidak benar. E maka, adi lit seh man banta sada informasi, sada berita, labanci lang siteliti lebe, adi istilah kalak Karo nina siksik lebe maka tindes. Gelah ula kari sempat si-share, siberitaken man kalak si deban, kepeken si-share kita adalah berita yang tidak benar. Janah melala kasus tengah-tengah masyarakatta si men-share berita yang tidak benar, mahansa dia bermasalah dengan orang lain, bahkan ada yang bermasalah dengan hukum. E maka sikeduaken i bas ayat 13, 14, ikataken nina, man ja kan kal kepeken gelah ula ka kita bengket ku bas kelompok, sekumpulan orang si erbahan kejahaten alu berita-berita si ipesehna, si peturah perpecahen, si peturah perubaten. Adi bas negaranta enda, em si igelari gundari buzzer. Jadi adi siikuti perkembangan teka bagena nina, lit duga-dugaan melala berita si berkembang bas media-media sosial. Lit orang-orang tertentu si men-share-sa, men-set-sa, si enggo ngaturkenca arah belakang. Ia ka kin dahinna bage kira-kira. Maka kate banci ipebelangna alu sada tujun. Gelahna banci sekelompok kalak si idukungna, si ngena atena. Ya, termasuk pe lit kepentingenna si perjuangkenna i je. Tekam mbaru-mbaru enda, ya, lit sekalak diberu si bermasalah dengan hukum. Erkiteken nembeh atena sekalak artis, oke. Nembeh atena sekalak artis, maka, ya, setelna sada berita, enggo gecek. Ia gundari bermasalah dengan hukum. Padahal, ia artis si ngena atena ndai, ntabeh nge pertunduhna rumah. Tentuna enda pe man jaganta. Sebab kai nina? Ikataken i bas ayat 15, erkiteken perbahanenna rempet reh cilaka ndabuh man bana, e me mate me ia. Kematen si isenaken penulis kitab Kuan-kuanen i jenda banci kematen secara fisik, kematen daging kulang, kai maka bage? Langa tentu, bapa nande turang senina, kam agi-agi kami Permata KKR. Belum tentu, ya, informasi atau berita yang kita sebarkan itu, sikataken kita hoax ndai, kita membuli seseorang ndai. Rembang kal kapndu kari, kalak e jelmana perampang, peremosi, murah naik darah tinggina, la terkendalikenna dirina, la terkendalikenna emosina. E banci membahayaken man banta. Banci mencelakaken man banta. Bas lanai kari terkendalikensa dirina, banci lanai ukurina dampak si deban. Sakit nari kal kuakap ban berita si ban anak ah, si ban si anu ah, adi umpamana. Banci ia sendiri atau pakena tan kalak si deban. Em sikataken penulis kitab Kuan-kuanen i jenda, dampakna maba kematen. E maka banci jadi kematen secara sosial, kai e? Kalak si rusur meritaken berita si la payo, hoax ndai. Adi istilah si dekah nina kalak si perbuat nuriken kata la tuhu, uga pe secara sosial kemasyarakatan, lanai kalak tek. Ia adi si anu ka kin begikenndu, si anu ka kin kam tek, ngom kita benai nina umpamana. Tekam secara sosial mate kap kita. Sebab katawari kalak lanai tek man banta, situhuna nggeluh denga pe kita enggo me kurang ergana. Si maksud kami jenda secara sosial. Bas bulan 5 ndai bagi biasa tekam, ya, lit ka kalak demon piga-piga kalak. Siangkatna isu PKI. Janah adi senen tekam si demon e eng lalap jelmana. Isu siangkatna pe eng je lalap. Ternyata sidah, erkiteken eng je lalap jelmana, janah labo terbuktikenna kai si ikatakenna e. Ya, kap kami ngalah pe kapna ngerana, muas pe babahna e ngeranai, gejek segala macam je kerina. Lanai bo kalak peduli. Erkiteken lanai kalak tek kai si ikatakenna. Tentuna la kita bage. Kita tidak mau menjadi orang tidak dipercayai orang lain. E maka mate banci pe secara politik. Banci, kai maksud kami mate secara politik? Tekam melala kasus, Ya, piga-piga temanta, senina turangta si bermasalah dengan hukum. Bahkan ipenjara pe erkiteken menyebarkan berita palsu. Pebelang hoax ndai. Jadi tentuna adi enggo sempat masuk penjara, ia enggo pasti mantan narapidana. E maka secara undang-undang, secara aturan, tentuna adi merhat kal kari bas jabatan-jabatan publik, ras ebana kerina enggo lit keterbatasan-keterbatasanna. E maka bicaraku hal si deban pe tena, e banci mis inget kalak, ia de si anu kakin perbual kal kap, nina misalna. Bage me kira-kira gambarna, e pe cakap kami enda soal kematen. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, tentuna pe kap kami. I bas kita makaiken teknologi informasi e, i bas kita memposting sada-sada gambar, memposting sada-sada kegiatenta ras si debanna kerina, harus kal kita bijaksana, harus kal kita metenget. Sebab kai? Lit gundari istilah nina bagenda, jejak digital itu kejam. Engkai maka bage? Erkiteken kai si posting kita bas media sosialta, enda banci iakses kalak kembali, igar-gari kalak mulihi 1, 2, 3, 4, 5 tahun si reh. E maka banci jadi, la saja berdampak man banta, tapi pe banci man anak-anakta. La tentu teka bas sada waktu lit peluang man banta atau anakta mendapatkan jabatan tertentu. Umpamana, atau anakta si nguda-nguda nak perana erjabu tena. Misalna nge, e maka ia nandang-nandangi maba beluh selama relah kataken, gar-gari kalak nge jejak digital. Dat, iwah nina. Enda bapana, enda nandena, enda ia, ia ngeri kal kap e. Enda, enda, enda kap temanna, enda, enda, enda kap kegiatanna, e kal rusur lakokenna nina kalak, e teka banci e erbahanca peluang yang sudah di depan mata. Erkiteken dat kalak jejak digitalta la mehuli bas masa lalu. Banci peluang si belit e pe, ia mayap ia iembusken angin. Tentuna la kita jadi bage man banta. E maka, perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kita makaiken teknologi informasi, lit etikanta, lit aturenta, lit garis-garis si la banci lang sipatuhi ras sidalanken. Bagi nina temata bas paksa enda, beritakenlah si tuhu dingen erguna. Gelah kai? Berita si peseh kita e. Kita pe meriah ukurta bas meritakenca. Kenca si beritaken pe meriah ukurta. Erkiteken meriah ukur kalak ngalokenca, erguna man kalak, terakap man kalak. Mereka juga dibangun dengan informasi yang kita share itu. Terlebih, Dibata terpuji, Dibata dipermuliakan. Bujur, mejuah-juah man banta kerina.